Hello bayapsong, haino hai lamsogo ani tinini vlog kwtalo. Kha kaio norok kaham kwrwng tongmani hwnwi. Tinini vlog wngkha, tini oro chini para o kaisa program, chikonsa program khaijagwi tongo. Tai norok nugwi mankha na, yango norok stage rok tangjakmani. Hinkhe tabuk borok sound box rok fitting khaijakho, hinkhe aborok borok fitting khaijak tongkho. Hinkhe yang stage rok to norok tangbaikha, nugwi mankha na norok. Hinkhe age rogo hinkhe tongma khe mane swnamjakya, tabuk khe kisa naithok khe bo swnamkha. Hinkhe age rogo hinkhe mane normal, normal mane wngkha khe swnamjago. Hinkhe tabuk khe kisa wngkha khe swnamjakha. Hinkhe tamhinai yang rogo eko wa rok jemon eko bedi system khai swnamwi naithok khe khaijakha. Hinkhe age rogo hinkhe tongma khe swnamjakya. Hinkhe yang borok kaam rok paijakho. Hinkhe omo wngkha pura mane ko main road bai gana se. Hinkhe watwi rok bahai wngno saibiya, watwi rok putur patrak kwlai tongo. Hinkhe yang wngkha bazar chikonsa, dukan rok tongbaio chikon mikon. Hinkhe eko yango wngkha Rajani mangthong, Rajani mukti. Yango eko norok nugwi mankha na. Aboni oro mane bisi brum brum no tamhinai mombati soklaio. Hinkhe yango wngkha main road, National Highway. Ni mama tasak de. Tiring nai, tiring nai. Tiring nai ya. Nang ora tiring nai ne, phai, thubi thubi. Watwi si phai tongole boron tiring rok. Ses ngan le. Tapung samung khaimani lengkha. Boro samung khaimani. Or de, hajira. Busma. Tamo tuma khe tamo bai tusa. Obo de. Ha? Busma kha hajira. Boro manani. Omo khe watwi phaikhe tiring le ses nai. Nukhung nakhang kwrwi. Hingke norok yango bo nugwi mankha na, hingke yang rogo hingke tomnai porota rok swnamlai tongo. Tei mane oro tomnai borok abo mui bai kheye swnamwi phalo. Tei aro desi tok bahan tongo, norok nugwi mano no desi tok bahan bai kheye mane ngo khai rota borok. Hingke jotono phaljagwi tongo do, hingke tomnai norok nugwi manai abo khe desi tok bahan. Omo kunu boiler ya, poultry ya, desi tok bahan se. Nugwi mankha na. Yang khe moida rok sapikjak. Hingke norok yango nugwi mankha na, yango sosa rok tongo, hingke tei tok bahan songjak rok, tei omo hai rok item kwbangma no phaljagwi tongo. Hingke awan chuwan rok to tongbaio, hingke tubuya khubo nokni. Hingke yang kho sosa kaisa 10 taka, mane wngkha khai ta rawi khugwi akwi phalo ta borok 10 taka khaiwi. Hingke awang bangwi rok swnamjak rok tongbaio o yang narogo. Hingke yango wngkha borok aste aste twrwk twrwk bangwi tongo. Aste aste phai tongo. Tamhinai program to kwbangma jaga no wngwi tongo. Mane chini o jaga simi ya, joto thaio no wngwi tongo program. Chini o gana gini rogo bo wngwi tongo. Hingke charo digi program bagwi mane borok aswk jomiya wng tongo. Yang bai yang borok pirjagwi tong bagwi. Hingke je tongmani tabuk tei kisa swk rok bari o hinwi ma chongo borok. Amswk nungmai ta. Hingke norok nai tongdi soya kwrwi. Ang tamhinai ayang gan rok tamwi tong bagwi, mane tamhinai wngkha ma khaikha. Voice record ma khaikha. Ayang gan rok dudum dadam tamwi tongla abagwi. Copyright rok phaina kirim bagwi ang ko ma khaikha ta. Hingke norok soya kwrwi nai tongdi ani vlog no. Puila simi paithak jora ani vlog no skip khaiya kwrwi. Me. Tamo sa volunteer rok. Tamo mwsana to bukhuro mwsanai hino. Bode balong no. dorsok, ebade rai. Light off.